So prangsi media korte dompa nang chorolo nang dompa nang chopha teng pini ke bang apot nil dum pini nang dompa media made press meet jasmet pet nang kahang thei kel ko lo card biang lo rat phan kachuruji phansi nil dum long sa press meet make nang chopha pon lo nil dum chini lo Assam solar project aphan ADB pen loan kipiji aphan latum cancel dat lo ase laso putha kopi koson men se ilitum labang so asai bang kichun ma pu labang solam isom sonialam nandum channel hoipen prat phan ki thanji la pen ka churui phan sin to man press ni bana chu phapon lo topi koson pen joksi ADB tum solar project aphan loan kipiji aphan khan check lo solam mitum kaduk bera chini los ta menil tuma hoi pena ko puthot kapa chini je phansi nang dom phana job pon lo 23 May arni la so ningkan lo 2025 arni ADB tum loan ki PG aphan latum agreement paper long bang latum suhi pipital lo suhi ki pipita thegel ko hen lo finance ministry of finance atum ADB tum han lo pele lo nang tum loan upon ridak bang pinang nelo posi lo tum chun ridak lo atheke solar project upon dak a project nang pangi po pen chiklo John Krehini 12 months upon government atumangbong isi asai ke petang nang jitu isia aron ating pen 12 months ang bang tum papers works amokha bang petang pe mi nangi petang si government atum la so kaduk abe ketang dagil tum bisaram non la karbyang long non la so solar project ki biji podium long pendang lok dak ang karbyang termas council pen government of Assam atum pen kaduk abe kichingi than lo am alam dona mukhaan papers mukhaan latum government han pene pelesi latum la so alam bang ADB tum hanta alubang pele nangji jela tumang bong chidon lo thang nata mane maduda ki khamkhia bang avelo ba thanga ka siksa ka velu pulai huya lam bang tum pele nangji sitame apora teng pe chiklujon krehni ang bong latum bang papers works amokha bang petang ti det pena popsi latum kedam tang tarik ingkora ke thomarni me chiklo ADB tum mangke loan ki piji adem bangel tum khang check lo ministry of finance tum kuchun ria teng pen number 1 a reason ke lalo kupia pot se loan bank ke khang check ma po isia reason ke latai silo lapen hini bank ke dil tum ka chinda ma teng pol kan chala halo nil tum APSA party ake hai jai kathar APSA president pen ki japon a leadership pen ake hai Bikram Hansei lapen ake hai Pranab Dole tum lapen Subrat Talukdar lapen Samson Teron ake hai tum alang itum kadu japon si itum solar project abangke itum dengun kar biang long along ke itum biun pu halabang so alam put hak nilitum along tum kechisong pedolo government han kachun ria batai den tum pedolo kar biang long arata lagi chinilo nilitum west kar biang long stame solar project abangke itum dengun nitum solar project abangke itum denglo pulude itum along le phalang dam la pu itum demonstration namen itum dolo lapen itum memorandum namen itum submit lo rat tu nang chitu dum si hala sur west kar biang long demonstration ke dota chun pimelo lapen aphi dak di fuarong supilong se damen itum demonstration dolo itum rally dolo itum la corporate tum dak itum along le nang ki thi pu solar project po thak pandang lok ason son itum dak appoint itum mention bun sin itum dak kachisong pedolo hala so kachisong hud itum choro ponagi episode pen ke jabon kachisong hud CPIML asongja po tum labang ke NPP asongja po tum tame labang so rally along labang so kachisong along alang itum tame nang arjap dun lo rat tame nang chito dun lo so hud rat ang chito dun pena posi nilitum hala su tame itum memorandum itum submit long pimelo demonstration mesten itum pichun long pimelo a resolve bang ke pini itum che theng lo mesten itum che theng lo
lasona thastik Guwahati arong supilong sidame hadak kaduk avenil tum chingrum pet pen Guwahati arong supilong same la solar project nang nei po puthak la corporate tum phan longle nang ki thiam bang tum khangbek nang ji ni tum chidon ne the po puthak sarkar long tame tum lam the je paklang lo Guwahati arong supilong tame tum chisong pan lo lasona thaksi la ADB Asian Development Bank atum dak pene itum kar bianglong on solar project ki bi vegadim long latum nang kelang cari tum phan ladak ratum prima prokrema pu kadumate ko son mada a problem doma vima pu lakadu ka nang kiri ketar le kibang tum along tami Dimapur along an nitum masar jaya ka tharban danglok episode se songja botum hadak chi tong don lo la pen hadak affected ki phovek arong sorotum taminang dumsi haladak mesen pen mane alam the ningalo aninga tong alam hadak chithan dun lo tuman thengno dadake ni tum ninkan pharo pen ki do rong la pen ke dak more than 20,000 dak social population na me dak do la pen rong inquiry ke thoma tum phan dadake ni tum aphan jong sin eviction det nang pe do long det poten tum pisar khusar pen tum dak ke do ke thak la ka do ka be aron mu khan ke along le phelang kin tum pene vir det pu avidet pu pulai hui ke chunu ridun ki paklang dun pen pot itum a result ki pini itum theklong lo lanjo dagalelang nilutum episode se songja polo aki hai Bikram Hanse alangli non central committee long public relations secretary lapen ke alangli jurpo itum long kaki de menang kharja dun club Pranab Dole lapen ke Subrat Talukdar tum alangli tum Italia det long sitame alang tum damsi haladak kar bianglong arat akimang akar I solar project nang jima nang nei polam haladak mesen mi et pen hadak chithan dunlong lo Asian Development Bank atum ningkan seven batai si general conference dodo also general conference along si nilu tuma songja po tum aki hai Bikram Hanse pen la pen Pranab Dole atum haladak Asian Development Bank a president na thengno klar dalam nilu tum kar bianglong ke solar project abang ke tum deng tek the haladak ni tum indigenous akhe tum ni tum along lane tum phelang virdet pu haladak arat tum chidon ne the atema haladak suring ko se amulu ga tum kunal lo ga dampo haladang si big sondete lapen ke donin ko ra thomatum haladang si solar project bi ko la tum donin ko ra thom kunal lo ga dampo rong ko ra thom di rong ko ra thomatum kunal lo ga dampo lai holang kadu kabe rara tumakari alam hoda mesen pen klardak pen Asian Development Bank atuma thengno general conference hu a president thengno klardak pen hadak lam ke thandun pen pot pini nilutum akichun ji theklong lo lasila ke nilutum phan sticket hedung is a great achievement kar bianglong rar phan sticket hedung achievement lo posin tum chala khadam lo atema 18,000 bighas along lay lajongsi AP diesel company han pidet lo polante lake ilitum adet mate kar bianglong along le lake non travel aphan kipi det ateng lo lake athema la solo le tungki mofi kelong thui pu lake kalilo lage asa hala so pine akisung pen bini tum chipajok long plot lo lake kopia pot lo lake lake ilitum ka song ratum ka song a hok pet a thik pet ka song bena potsi pini la bangso a solar project bangke nilitum khangdun un check lo lage lasi nilitum kar bianglong arar phan nilitum nangtum channel hoi pen nilitum kero ki pg phan nilitum nangtum nang chohang lo la pen ke nilitum ang thek ka theklong lo ka song pamelo a hok pet si art jab lo pololangte un po ang theke non solar project pantal ta isi ke thedum achievement mai tum je theklong lo adhok tum nang purundu nang tum episode sia party ke kopi lo eklem ra phan tu si adhok tum nang purundu sitami nilu tum party ke nang tum chini lo etum jakong wang welang tum jakong wang we prang sitami non nilu tum la po an mane ke thedum so corporate phan tum ki khanglong check ke lage ahok pet ke song la jeni lo lage tu si nilu tum chala khadam lo serar phan chorunang ji ala tum arja bum thip kasi ke bang tujiar ni tum chat asailong sitami ilu tum ahok asailong ma ke tum jong si ning si pet e climate pen tum arjab lo ken kam chi jolo polong te ilu tum achara som ta tum unji pusin tum ning ke thedu etum ke dam tan ten isiga che song bana jok ala ki un ang thekla ta che theklong lo non che thanam de lo na asam angkang pialong except bodolen pen barakvili anchot lo
je asam angkang piar lo ke Assamese language si mane suli nang po use po nang po official language tamela si claim po nang po mane itum deng po nang po si governor tum peklang dalo Assam governor tum chief minister me pangdak pon dalo si tame apporchit unahut dak chief minister ke bang unahut dak difu club difu club gadi difu club thengno nelu tum chief minister thengno tum protest dum do ni tum aphan Assamese alam nang ne ni tum Ingraji alam mate English alam Roman scripts ni tum aprang pen tum apusar tum nang hang pilo 1961 ning kan hut halasu ni tum long lo lapang so Roman scripts ni tum kheye tum ke lapen si lo kadu ka vitamin Charlie ibom lo lapen si tum phurki mon tok bom lo la si tum phanjong si Roman script bang nang pa pidet pen Assamese alam sing post det lo pote tum phurki mo te tum ing bodet po lapen tum apichuri ju pu aso ka chi song ang thek ni tum peklang do lo ni thoma phike ni thoma phike governor pen pura puthot ni tum ka chi song alam nang ding si kai teng kai amang Ingraji alam pen mithang alam ki chi toklong pu si nang paklang pon det lo la si ka chi song pen ang thek a resolve bang tum thek pon lo lake nil tum jungjung cha song bongali lake rat a hir jumi rat tum nang cha song nang cha todum bena posi la pusani tum ki unlo la si nil tum pini nang tum phan press minang cho pha the athe dala hello la pen sila mang kun ying tungla nil tum songjap polo enut pranab dole phan pranab dole ki hai phan atumi dak lumba jong la tum program hut cm ki hai pranab dole ki hai phan sialam ken yi junu dak do alangli ke inut criminal apen ke murder ke sadu pusalangli ningje pon chief executive member alangli nil tum chinya teng po thang mane evidence mane authentic evidence ka evidence alangli ka ningje pusi nil tum ke thekdam lo lasin tum ning duk lo alangli inut alangli dole ke hai nil tum karbia ke aphan alangli nang cherab dun lo alangli ke buaghat sor stemi alangli tum nil tum inglong ke sivet pusi alangli relation ang chibidun se alangli tum hanang cherab nang chetu dun lo sapini alangli phan criminal apen ke alangli ke murder ke sadu pu akoi kipi bangkel ke ning duk lo lage lasi la pusan alangli ninje jeda nang ya polo lapen alangli tum putholo non la adb tum jong si adi adb dile loan manganang khang check lo sitamin tum akapre ka towar men tamin tum la solar project bang ke pang begi pusi ang tum kani yedo itum pini social media tame theklang lo India Karbiang today apechal lo sitamin nilu tum Karbiang long arat kela halo ajat a company ajat long along ke itum theklang lo itum alam ben kali akam pen asai ke claim kala ke AP social party tum ben si japon lo lapen nitum AP social party along nang cherabdun CPIML asongja pot tamen tum dak de fo protest long tum cherabdun lapen NPP tum na churuvek nai alang tum tamela sorni tum nong cherab no chitodun lapen pinangan asongja pot tum na sorni tum nang cherab no chitodun lapen la solong angko nil tum min ni tum labang so ki khang check a thegala halo a hok pero bang gela dak ningkan si ang bong kaduk we papers amukha petang thekhe pen posi lang tum kaching ki chethan government tum isia norms do pa chiklo jon krini ben petang thekhe pen posi non aso solar project ban cancel de lo patai sia lo peklang le samel people si petang thekhe lo la chiklo jon krini ang bongke la episosia party ki ja apna songja podun pen rat tum de min ke tum credit ki pigang tum ke rat phansi credit ping tum lo songja le do sita radang se ave thela ka leve tase rat tum chara ma chitodun pen posi la nikan chiklo jon krini ang bong di chiklo jon training bong la kaduk ben tum nang ni po along ka chi song la so ang thek la pen ke la so ang bong akiro ki pi vek ni bang la lo borjan arada pha borjan arada tum hadak 80% arada tum 80-90% arada tum ahok aninga klong mel tum long le ping tum tik la so Allah mala tum thurun pa la pen Asian Development Bank pen nangi toy abang phubang phitum phan Dimapur long nidum chi tong don la pen haladak amuheta nil ninjelo borjan arada tum nang dum si hadak aning ki du aning ko lam chi thamun pemel lata isilo itum ki thedu ave pono la pen Italia that long itum aki ha Bikroman se bang chorovek nanji alangli ki chi peduk la pen ke pranab dole ki chi peduk si Italia that long itum ki du ki sungalam chi thandu la so pena posil anake effect hala sunil tum sarnang thanlo etum memorandum ki pi di dak Guwahati long tame APDCL office long damsin itum nangni apo itum memorandum pi dam la so memorandum tame itum submit dam khodak submit dunong lo la pen itum dak Karbiang long an ma ka song pen itum memorandum ki pi la so lo an itum hala Asian Development Bank a president
aphan itum hodai tikang long pimelu lai hui pena potsi la tum ang chiklojong kriniang bong tum kan petang ni dalo la pen ang thega bang ke non itum klang lo akitu man thela Solon khang check job design ban ke job opportunity la kan council revenue ban ke long long ji la bang so ka che pan bolo walam ke ko kisi puje la kya hokali de la kya hokali eldum thegong lo ke niltum abatai lo salam itum kani je de company aphan dak jongsi epidcl company atum dakibang pen itum kar bianglong ari sojo ijatum bang suri si sakuri long dunji pu pinian ta white paper pe klang klar dak alam the council me pe klang ko ansi itum dak a revenue long dunji ma lata klar dak ablang dak long legi 18000 long legi itum pidet bo 18000 bikas long legi pidet bo sta kar bianglong autonomous council tum midu ko an long ni midu ba tum ko an lo tum ali ke long dunji ko ana percentage lo long dunji la da klar dak alam dak itum thek dam long lela busi understand thang apu aling ma tha ling like so si suri hinia job long ni bu itum kan ni thek mati itum ke dam ta ani da tum do bat lo kente bojan cement factory long da halas ki bi hotel son lo kente risoi jan ha sakuri long dun bo busi la cement factory le gaban lo kente ta cement factory one day pen pini arni kar beri soi jang bang ko ano cement da itum sakuri long dun la kallo sakuri long ni galo non ke da ke kiche tum nang plank se non ke bojan ke itum inglo khedi ke da minority so sa medical college ta medical college to da ke tum long ko da ke asap so lagi jo chalo ta me dakta medical college ke ban hota la suhutita kar biari so jang sakuri long dun opo bosi pache thang mati ani rong prolo pi lam than ali tum lang nam tha bang ko ana kar bi tum da kam chukle long lo dak nil tum china ating bolte 5% an bakta ave bat baki so ang tam ke bang tum sai de la so se kar bi lang pi hydro project hala ta bitan lo gente harak bang ko ana tum sakuri long ningali ke dam tang nin kan bang thongkep ne bang gora phone abang phutum la ko security guard an talang tum cholong dunde apansi protest nang ko lo ke and long lelang bosin tum biota long la si non la so epidcl company aphan 18000 along le pidet pensi tum kar biri se jang tum bang suri si sakuri long ring pugala ke lam chopai percent tum punang ko PSL se tum ke development against la si long le ki jor pen a development mang nang ne long le ki jor pen si hemuchi kimji long le ki jor pen si tum gari che namji long le ki jor pen si tum politics ki pathui ji puke lake kertang pole tum puda cho lake ali lake tumon thang a benefit ave ani vanan tum ningelo long le ki ni ilit ma chithil long le ki tum future long le yung sabi tum autonomous state hang ta le ave long le ave tum tangka maha du ta le ave se long le ke lake tum chithil bin charap lo rastin tum future from ke protect bang ke ni tum right to la sobena josepin che protest lo nang chun lo la si akero alam thegala lo kar bing mo ra